Hello. Hey, action guri mina. Nga nang di song. Ke, hatüo kihpu hipak üyin ümei, taopu te moilan-e, üwangne Kahwang te minyongpu pha ha. Üne, taowe EAC pu yinjengpa, KU President, iphei tapulan, Chairman, ahngpa, nyüompa, shekowoinyu, VIPs, WSU President, Executive, üne, jempu pangnyu ha. Yelakpe numan moilan te mongmeipu üne pone yahpu ngaolan itamnang. Taowe sha-a jonlak taitam ja me i hao keni. Wangla Aoleng Program 2025, organized by Wangla Students Union. Theme, Preserving Culture and Tradition. Date, 2nd April 2025. Venue, local ground, Wangla Village. Time, 10 AM. Special guest, Sri Tingthok, President, Konyak Union. Order of program, Chairperson, Miss Ashik, General Secretary, WSU. Invocation, Sri Yolo, Pastor, WBC. Welcome speech, Sri Liwang Ang. Significance of Aoleng, Miss Ngamyo, Women Coordinator, WSU. Special number, Mr. Langchai Konyak. Speech, special guest. Traditional rice pounding folklore, Srimati Bintoi. Traditional lullaby, Srimati Ngipli. Bamboo dance, Srimati Munya. Traditional folk song, A, men in charge, Sri Yanging. B, women in charge, Srimati Binlai, President, WNSK. Word of thanks, Mr. Pangwang, Information Secretary, WSU. Benediction, Miss Hannah, Associate Pastor, Women, WBC. Lunch to be followed. This is the sequence of today's program. Let us go back to program. Invocation, Sri Yolo, Pastor WBC. Sa yoplak jingne Pastor te hipak phatamnang. Jaoyin Kahwang, nyih hipak yin khongkümpu nang yak me, teningpu 2025 Konyak Aoleang hipak, hatüo tenyihpu taitam, yelao hipak, nang yak me phanne phei, sumen me yoppu ei, Üpa nang mong yao. Amen. Shila lapu, ünyingpu üring program, chinjong agoi peju. Jamla to, kereme, nangkin chak lam betuine, Konyak khili, Konyak shangshi ran to la to, Kangla Chinghung chai, kerimpong mei ma, jamla oma rong nang sha le, yop to petem jane, KU President, jama Asong, KU office bearers rim, nangrim, Konyak shitang, ngope nangrim ma Chinghung ja to, nyih, hanpak, dukha sang la to, kerim phei pongmei ma cham mang ka rok pu shitang, nangrim to pongmei paka, nangrim pola la paka, hiwang ka ta tang tam dei. Kaphei ma, nga program organize sang sangpu, Kangla Student Union office bearers president ma agoi prim. Jame, Kangla Chinghung ma, Tongsen chairman ma agoipu, Chingpanok parim. Pumenok hai ma, Pato hi, Sheko Pato nyi ma agoipu Shosang ju parim. Athai pa Kangla, Khajak rim, kerim lili e. Ngali hayu le tim da ba program han pakhi mai. Ha kang a shit khak la kerim mong pha ba shitang. Ha kang de bin chong pha ha. Jama pong mai la la ha. Anyi ba. Ba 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 lam ma. Ota ma oi bi. Ba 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 bi ha chon ba program. Extra chon ang ibing ha sang. Are nga Konyak shitang culture, kerim custom. Chin te sim hai shitang. Kerima April 1 to 6, bong ma haila simbu, kachuba kerima, tarik 2, 2, shitchim patui ne. Kerim apong la ta asan ngola boi, narim te bong mai la boi, jama kerima, kerim lili ha ka na bin jong pha ha. Anyi ba, narim pol la la pa, hwana ka, ka bibi, asaba. KU president ma kho brem ma. Kerim phei bong mai ma cham o ma nga lang ngoi bia. Bong mai pu le. Ka ying ma. Gai bi hawang hang ngoi ma ne ta yang sang pu e. A bi bok pa ha ko su kan pa phung la to. Po la la pa phung la to. He ri mang. Cha phum ma cha la ta salam la shi tang. Ka le. Tim ma ta tan hai. Ma he wang ang. Konyak Union President achi hi Asong nyi cham la te ayong ai sitang yo pato bu. Kaphei ma, hi gung lum mang, hi phei cham la to, KU president phei cham la to, bong mai ma, o mang ka bu kerem phei, vice president, cham ayong hai. Kabama number arim ma AGS Chingyam, AGS Pangyao, Ngarim hilla kabu driver, karim bai jai nao. Hi sing ta cham chang oi phung pha, ngarim mak ala lama, ngarim mang me la chung khim la ta mon ta, mang lai rong, mang lai rong. Karim ma si yok pam cham pha bu nang nga ta karim ma meng cham chang oi hayu. driver ja jam ja taipu. Chu Bolero driver ja. Ke sing we. Driver ya bu ma. Ngarim ma bal sim bai ga he khi ma ngo bu. Ha ga nga sim ba khagan ne ko se se khi sang ma rex a jol sim bu. Ke se ye. Driver ni te su e se pa phong bu. Bodyguard sipahi ya chu chon bi cha ja tai bu. Ke se. Ngai te dong a phong ba. Nang a mang me la te chung kim nang o hai chin to. Chu bang wan tang ko yang. Nang khan he yo le. Nang ang se ka ta tang tam bu. Ani ba. Yak ta kho ja phai ma. Kho ni te nang tai bu. Recognize ang asang bi process ma tai bi garan de bi ching ong a. Garim a chong ang o bu KU office bearer sim. President a gui brim ma. Karim to, nok te kan ngo phai, Konyak to ka ko jo karim te hei jai kal la to. Karim phai, hei jai, bong mai ma, o mang hu la to, ani karim phai. Ngala cham pe se tang karim lili ya bong mai la la ha. Hei rim tim, hei rim khagan, hei rim bo cho se tang, gang la ju hai, ha gang hang, moi man yu la yo pa ma cham la tan hao le. Hei rim po la la pu wal kham ka, ko ga bibi ka la tam te ka. Thank you. Nyu Buchong Nyu, our special guest, Angba, Associate Women Pastors, and all the gathering members. Significance of Aoleng. Alam Kapan Longpang Pang Pheng Nyu Wangla Aoleng Ngaolan. Message. Wang wan lipu. Konyak ke wang se ipu de Wangla gang se nyek nang. Konyak ke katok se ipu de Wangla ha wan se inang. Tao jingne wang hai katok se ipu de wang wan se nyek nang. Wang wan de lipu ayong lim ngo nang. Simba amai ki e. Ka wang cha li e. Wipa cha li e. Jingo yu pi phai simpa tampu. Jingmai me kanpu phai jingnyui lipu hawe yapu ngo nang. Ka wang cha li e wang bong asai tong e wang peng cha jingne muhima nyu e kempu. Pum hai wimpu like fasting ki e ngo nang. Wipa ne ya e wipa tuilak lipu hawe wang wana tuinang. Wang wan ne Wangla e ponglok se nyekpu yanang. Aoleng akung wangpu ngaolan. Awang ne Konyak Aoleng akung wangpu a Wangla e wangyangki. Tauphai me naksi Konyak jingnyu jingha Aoleng nga painang. Hapoi, tenyih pu chin me, KU kaiye Konyak Aoleng a 1st to 6th April mong me, motok se iyange, teman Konyak jingnyu jingha jam se monang. Aoleng meaning. Wangla Aoleng pu hipak me February 8 me ngohyangki. Ipu hai yanpu manpai pu hipak me akung wangyangki. Hatawa piyak ala atam ngaipu hai chupeng atam pengpu itelaiye singnang. Aoleng me mata songning, noknyu nokha ane, tuita yangphai sekola ne, nyunyu haipa te i shiye hawe hingho yachai tam phapu ngohnang. Wangpeng ja mong me lipulan asai phai, matkap ngao iyange iman yaha phai, phai ei mongyongpu yongolak jingne, akimpa yan ngao, Aoleng hipak me mangchong me ngaonang. Aoleng hipak me natanlan-e nyuinok nokphong mongpu sheko nainang. Aoleng hipak me lokhai laipu nyi ahngpa ahngyalan-e nyuinyoi aohei leng yahnang. Üne-o pinhalan-e nyuinyoi aohei leng yahnang. Pin hei ahnge iman-e yahpu aohei leng kaiye jao she shing oknang. Wangla Aoleng monyu-a lekeng ja mong te timtannang. Hüyange nyih wok mong me Aoleng mo monang. Tome peiye shaopu yinpa ütam-a Aoleng manshao manshao she yetaine tamme angnang. Hangne ima ünakpu she inang. Üshao wante Aoleng-a wangpeng üla ülang üla jailaipu üne jao hei inyu tampu mo ngohnang. Tenyih-a government kaiye March final she ipu kih-e. Aoleng hem. Chingshong pang kahak khei, najong pang, hian hei win, wana tuk ma om tai tong. Kaiphuang lap zu chong to, lai hing to sola, mai tong o gangwan. Tikha yang ya, yen lo, wang hei, zui chama. Ka gangwan zu, la wang chingso, chaya mawai lang. La wang ngam thok song male. La wang ariang ti sui hong pangchun chal cham le ya. Thank you. Tung yong han mai pan mi yan ku ya. Lui jing sau ka mi sa jing yo. Yoi, yoi, ju hi ba hi ta sim la pe. Tei ju hai wan cha pang ma au le. Hang sin si mai yao ma bu. Hang sin na ju mai long kao. Hang sin hong li mong mai bu. Kunyang ngau leng mo yu. Tin hai ang li ya jing yoi ku ang jing. Wang li ong jing ku nya ka do. Jing yu jing ha se tam ma han ya pu. Mong mai au leng mo nyo ta jam ha u. Hang sin si mai yao ma bu. Hang sin na ju mai lam kao. Hang sin ong li mong mai bu. Kunyang au leng mo yu. Hao yu yeng chong a bu yem lan jeng yu. Tan yi tao si ti ma ngo na. Lin yu san ha ma jing yoi la pai na. Kunya au leng mo nyo ta la ka ke. Hang sin si mai yao ma bu. Hang sin na ju mai lam kao. Hang sin ong li mong mai bu. Konyak Aoling.